5 wisata Temanggung yang hadirkan pemandangan kece banget, liburan wajib kesini. Temanggung dikenal sebagai kota tembakau yang menyimpan sejuta keindahan alamnya. Berbagai wisata Temanggung yang alami dipadu dengan konsep modern dan tetap mempertahankan keasriannya. Simak beberapa rekomendasi wisata Temanggung bersama teman dan keluarga saat berkunjung ke Jawa Tengah. Yang pertama ada Posong. Terletak di lereng Gunung Sindoro, pemandangan Gunung Sumbing yang gagah dan kota Temanggung nampak jelas terlihat dari sini jika cuaca cerah. Yang kedua ada Embung Kledung. Wisata ini menawarkan keindahan sunrise, Gunung Sumbing, dan Gunung Sindoro yang memukau. Sesuai namanya, Embung Kledung memiliki kolam air ikan yang besar dan luas serta memantulkan bayangan gunung. Yang ketiga ada Sendang Sengon. Pilihan wisata alami di Temanggung gak ada habisnya. Sendang Sengon bisa jadi pilihan terbaik Anda bersama keluarga. Sendang Sengon merupakan kolam alami yang berada di Desa Banjarsari. Selanjutnya ada Sibaja Green Canyon. Wisata yang satu ini cocok sebagai destinasi wisata bersama keluarga di akhir pekan. Lokasinya cukup dekat dengan kota dan mudah diakses oleh kendaraan baik motor ataupun mobil. Ciri khas dari Sibaja Green Canyon adalah seluruh kawasan yang disambungkan oleh jembatan bambu. Yang terakhir ada Wapit Temanggung. Wapit merupakan singkatan dari Wana Wisata Jumprit yang ada di tengah hutan minus lereng Gunung Sindoro. Wisata alam ini bertemakan family traveling dan adventure yang pas untuk keluarga. Pengunjung dapat melihat pemandangan sawah dan kebun kopi yang menyejukkan. Itulah beberapa rekomendasi wisata Temanggung yang paling populer dan memiliki daya tarik yang memukau.